Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV. Evo ispred nas je Samsung Galaxy Z Flip 6, izašao pre nešto malo više od mjesec dana. I pre nego što krenemo, želim sve vas da pozovem. Nije teško, lupite like, komentarišite nešto, podelite ovaj video, tako pomožete rad moga kanala. Evo da vam pokažem i kutiju, klasika u kutiji, nema ništa sem kabla i iglice za vađenje sima, sramota. Evo da vam pokažem telefon, pravi premium osjećaj u ruci. Znači, jaki aluminijumski okvir, aluminijum ovo dole, gore je staklo, Gorilla Glass Victus 2. To je sekundarni ekran, kasnije ću da vam pokažem. Ovdje sa strane imate ovaj taster za paljenje i gašenje, tu je i čitač otiska prsta. Ove gore pojačavanje i smanjivanje, sve je to čvrsto kako treba da bude. Sa leve strane imamo fiokicu za jednu nano SIM karticu i podržava i SIM. Evo pogledajte kako lepo izgleda, izdužen je onako u ruci, 6,7 inča, 1080 x 2640 piksela, 426 ppi, ima sad pazite IP sertifikat 48, ja sam malo istraživao da vidim, prvi put sam čuo za taj sertifikat, on je uglavnom samo za Samsung Fold i Flip telefone, 1,5 metar u vodi može da izdrži 30 minuta i sad je to malo specifično, on vas ne štiti od prašine manje od 1 mm. Malo mi je to skroz čudno, mnogi se žale na to krckanje prilikom otvaranja i zatvaranja. Evo poslušajte. Ja nikada nisam imao ni jedan drugi flip da bi mogao da uporedim da li se na nekom drugom krcka ili čuje. Ja stvarno ne čujem nikakvo krckanje, ne znam šta da vam kažem. Ovako što se tiče ovog displeja, znači za mene je ovo novost, ja nikada nisam imao prilike sem u nekoj poslovnici malo da se poigram. Ovo pod prstima se osjeća ovaj pregib i ovako se vidi pod nekim uglom, ali kad je upaljan displej to se uopšte ne vidi, ne primećuje, to mi se sviđa. Ekran je malo uvučen unutra, znači ovo sa strane, ovi bezeli, to je u stvari neka zaštitna guma. Ono otprilike, nemam s čime da izmerim, ali to je recimo jedno pola milimetra je izbačeno, tako da samim tim štiti ekran kad se ovako sklopi, ne dodiruje se ekran. Tako da verovatno ako je pola milimetra ovdje i pola milimetra s ove strane kad se sklopi, znači ima praznina od nekih milimetar, otprilike to je taj njihov sertifikat, to je otprilike ovo ovdje veličina, to je 1 mm, znači štiti od trunja ili prašine koja je manja od 1 mm, ako sam ja to dobro ukapirao, to je njihov taj IP sertifikat. Tako da evo, prvi put se susrećem sa ovim flip telefonima, ova šarka je jaka, nema šta, ništa nije razdrndano. Ali da se primetiti, ovako kada ga gledam, nije neka prava linija. Pogledajte, ako možete to da primetite, malo je zakrivljeno na spolja i malo se to kao, ja to primetim, da nešto kao nije baš u vinklu. Evo pogledajte na primjer ovdje, kao da se ne gađa ovo s ovim onako skroz idealno. Ajde da vam pokažem odmah biometriju, koliko momentalno otključava telefon. Evo pogledajte. Evo pogledajte, face unlock. Bum. Bum. Ajmo još jednom. Malo imam problem što sam sakriven iza telefona, pa moram bukvalno da se izvijem da me vidi celog. Na ekranu imate zalepljenu fabričku foliju, on je vjerojatno plastični, Dynamic LTPO AMOLED 2 puta, 120 Hz osvježavanja, HDR10+, 2600 nita u piku, pogledajte kako se vidi napolju. Ja sam prezvoljan, mogu da kažem da se vidi bolje nego moj Samsung S23 koji snima ovu recenziju. Sekundarni ekran ili display, evo moram da vam pokažem, on ima super AMOLED ekran, 60 Hz osvježavanja, 1600 nita u piku, 3,4 inča, 720 x 748, 306 ppi, Gorilla Glass Victus 2 je zaštita ovog sekundarnog ekrana. Kao što vidite,
Always on display radi i na sekundarnom i na primarnom ekranu i to fantastično. Za razgovore Proximity je brz i munjevit kakav i treba da bude. Biometrija, vidjeli ste, isto je fantastična, ovako u ruci je jako zanimljiv. Međutim, nije funkcionalan uopšte. Nemoguće ga otvoriti jednom rukom, znači za korištenje ovog telefona vam trebaju dve ruke, što meni baš i nije ok. Vi dosta stvari možete na ovom ekranu da radite, da čitate notifikacije, da odgovarate na poruke, da fotografišete, da gledate YouTube, svašta nešto možete da radite na ovom sekundarnom ekranu, možete i da razgovarate sa nekim, ali to nije po meni praktično zato što koristite bukvalno speakerphone. E sad, ako vam je telefon ovako sklopljen u džepu ili u torbici, kad vam zazvoni telefon, vi morate da koristite drugu ruku da ga otvorite i da bi mogli sa nekim da razgovarate. Tako da po meni ovaj telefon nikako nije zgodan za korištenje jednom rukom, pogotovo zato što je izdužen 6,7 inča i sad na primjer kad surfujete nešto po internetu, jako je teško dohvatiti ovako gore i imam baš problem da telefon hoće da mi ispadne, pogotovo kad ga normalno držim ovako i ako se vozim u autobusu ili idem, stalno imam osjećaj da će da mi ispadne ovaj telefon. Znači nije on klizav, nego jednostavno nije tako napravljen da jednostavno lepo leži u ruci i nije nikako za korištenje jednom rukom. Ima stereo zvuk, nažalost samo je dole pravi zvučnik, gore slušalica poziva, u nastavku pogledajte kako se čuje. Stereo zvuk, ajde da pustimo nešto. Ima dole pravi zvučnik, gore nažalost samo slušalica poziva. Za mene zvuk skroz zadovoljavajući. Kad slušamo muziku, naravno na svakom telefonu dole kad klikćete je smanjivanje, gore pojačavanje, kada sklopimo ovaj flip, onda je kontra, što je jako praktično. Znači ako hoćete da smanjite, isto klikćete na dole, pojačavanje na gore. USB Type-C 3.2 OTG podrška, Bluetooth je 5.3, izašao je sa Androidom 14, dobio je One UI 6.1.1, ima neke stvari koje na primjer moj Samsung S23 još nije dobio. Evo konkretno šta sam primetio u njemu, da ima ovaj Galaxy AI, znači ova veštačka inteligencija, ali što bi rekao SZ Mobile, kome engleski nije materni jezik i ne znači mu nešto preterano, i što bi rekao samo tehnika, te opcije veštačke inteligencije vezano za galeriju, uklanjanje nekih objekata lica ili stavljanja sebe tamo na mesto gdje niste bili, to je meni totalno ludilo mozga, da ja pravim fake svoje uspomene, to nije za mene, tako da taj AI meni nešto i ne znači. Što se tiče nekog rada, pošto ja već koristim flagship telefon Samsung S23 koji snima ovu recenziju, znači nisam primetio da je on nešto brži, fluidniji, radi sve munjevito kao i moj Samsung S23, znači fantastično sve radi. U njemu je trenutno najjači procesor u Android svetu, Snapdragon 8 Gen 3, ima 12 GB RAM-a, ovo je konkretno model, i 256 GB UFS 4.0. U nastavku pogledajte kako je telefon se zagreva i kakvi su rezultati testova. Antutu nisam radio zato što primetio sam u zadnje vreme problem kad skidate Antutu sa njihovog zvaničnog sajta, to traje čitavu večnost, tako da ovom prilikom Antutu test nisam radio. Sada ću vam snimim koliko se zagreva ovaj telefon. Ja sam očekivao da će biti vreo, ali ovako kad ga pipam u rukama i nije uopšte vruć. Evo da vam pokažem temperature. Znači 45,6, evo završio je. Evo pogledajte. 20 krugova ovog stres testa, međutim stabilnost 37,2, jako zanimljivo. Znači obara taktove, vjerojatno da bi se manje greo. Evo da vam pokažem i ovaj Geekbench rezultate. Doduše pre toga sam radio ovaj test, pa možda zbog toga malo nije bio skroz hladan. Ako ste vidjeli rezultate testova, oni imaju tu neku tehnologiju pare neke komore, znači ja sam mislio da će mnogo više da se zagreva,
ništa više se ne zagreva nego neki drugi telefoni, ipak je leto, staklo je, metal je, kad ga držimo ovako u ruci, ja nemam zaštitnu masku, imam osjećaj da se onako previše zagreva, ali kada ga merim instrumentom, znači to su skroz normalne temperature. Ovaj telefon ima bateriju od 4000 mAh, podržava 25W žično punjenje, 15W bežično punjenje i 4,5W reverzibilno bežično punjenje. Pošto sam ga samo jedan dan koristio kao moj primarni telefon sa mojom karticom i sa svim aplikacijama i onako kako ja koristim, evo pogledajte, nema laži, nema prevare, ja sam napravio skoro 3 sati screen time-a, pogledajte koliko je sati i 27% je baterije, ali radio sam testove, snimao, fotkao, znači više nego što bi inače to radio u redovnim nekim danima, tako da to da nisam radio, verovatno bi napravio mnogo veći screen time. Tako da može se reći jedva jedan dan možda izdrži manje zahtjevnim korisnicima opušteno, ali ja bih rekao ako bi malo više igrali igrice ili ne znam ja šta, pola dana, a ovako bez igranja igrice, bez mnogo nekih zahtjevnih aplikacija možete, ja mislim, dan da izvučete. Ajmo pređemo na te kamere. Glavna kamera je 50 megapiksela s optičkom stabilizacijom, snima video u 4K u 30 i 60 fps-a, 12 megapiksela je ultra široka kamera. Selfie kamera, kao što vidite, ima veliku ovu rupčagu, može se reći, posle onog Poca F6 Pro, ovo je baš rupčaga. Je 10 megapiksela, snima video u 4K i u 30 i 60 fps-a. Evo da vam pokažem, ovaj sekundarni ekran pravi fantastične selfie, videa i portrete. Ovdje imate te opcije, znači možete da koristite portrete, razne one modove možete da koristite. Jedino je meni neverovatno, na primjer selfie video, i ako koristite senzor glavne kamere ne možete kvalitetnije od Full HD-a u 30 fps-a, što je meni totalno neverovatno, ali tako je. Aplikacija kamere kao kod svakog Samsung uređaja, znači sve je već viđeno. Ima ono što ja volim, prebacivanje sa senzora na senzor, sa glavne na selfie kameru, bez prekidanja video snimanja, to je meni skroz ok. U nastavku videa pogledajte kakve fotografije i video zapise sam ja dobio korišćenjem ovog telefona, pa ćemo da damo neki sud o ovom telefonu. Snima flip 4K 30 fps-a, noći teški uslovi. Ajde vidimo kako to flip radi. Nikada flip nisam koristio u životu, prvi put. Samsung Galaxy Flip 6. Evo, kao što vidite, pravo noći. Ajmo malo da zoomiramo. Koliko može zoomira? 10 puta. Snima flip 4K 30 fps-a. Ajmo da se prošetamo ovdje gdje ima više osvjetljenja. Da vidimo kako to flip radi. Sad malo ultra široka kamera. Meni na ekranu deluje odlično. Ajmo prebacimo na glavnu kameru. Eto, vidjeli ste, nema laži, nema prevare. Evo ga ovaj lens flare koji se vidi. To je to.
HD 30 fps. Znači sad je flip zatvoren i snima sa glavnom kamerom. I jako čudno što možete da namestite samo Full HD 30 fps, ne može da snima u 4K. Što je zanimljivo, a koristi glavnu kameru. Evo sada sam uključio ono Super Steady. Odmah se vidi da je to dosta mračnije, čak i piše za snimanje treba više svetla. Tako da ovo je Super Steady, u noćnim uslovima zaboravite. To je to. Najmalo probamo Full HD u 30 fps i glavno i selfie kamera. Sad ću prebacim na ultra široku kameru. Vidim da je to dosta svetlije u Full HD-u. Ajmo prebacim na selfie. Evo da vam pokažem, i ovaj Samsung ima dualno snimanje. I to je skroz zanimljivo nekom, a nekom nije. Evo možete pomerati selfie kameru gdje god hoćete. Možete selfie kamera da bude ona glavna. Ima flip 4K 30 fps. Dan lepi uslovi. Da vidimo kako on to radi. Evo sad malo ultra široka kamera. Sad ću probacim da vidite mene. Evo idemo u neku kupovinu. Pa šetnja, testiranje. Tako to. Evo ljudi, nema laži, nema prevare. To je to. Malo da zoomiramo. 10 puta zoom. I ne može više. To je to. Malo i dnevni, dualni video. Full HD 30 fps-a, ajde da vidimo kako to radi Full HD. Malo ultra široka kamera. Evo vam ga žvalonja. Samo malo ja. Sam uključio ono Super Steady, Full HD 30 fps-a, sad ide malo brže. Neću da trčim, ali ono, brzi hod. Da vidite kako to izgleda. A ultra široka kamera malo. Ide selfie kamera. Ide maksimalno brzo koliko mogu. Ako ste vidjeli kako ovaj telefon pravi slike i video zapise, ja ću da kažem kao uvek što kažem, nemam šta tu pretjerano da dodam i da oduzmem. Neko vični fotografisanju i snimanju napravit će sigurno bolje rezultate. Ja to koristim onako iz džepa, opalim, znači uopšte ne vodim nešto mnogo računa. Mogu da vam kažem, moje neko lično subjektivno mišljenje da su ove kamere odlične. Znači ono što sam ja slikao i fotografisao, ja sam više nego zadovoljan, pogotovo u teškim uslovima gdje sam namjerno slikao, ako ste vidjeli, sunce i koristio sam na primjer da opalim selfie fotografiju gdje je sunce bilo bukvalno meni iza glave. To su bukvalno najteži uslovi za kameru. Vidjeli ste noćni uslovi ovdje kod mene. Ja sam zadovoljan svojim kamerama, znači ja nemam neki najbolji telefon sa najboljim kamerama. Ja mogu da kažem da su kamere ovog Fold 6 telefona bolje od kamera mog primarnog telefona Samsunga S23. I ja nisam previše zahtjevan što se tiče kamera, meni bi radile posao. Evo sada damo neki zaključak o ovom telefonu. Dobre strane ovog telefona, to je taj ekran koji je fantastično, odlično se vidi na suncu, to sam vam i pokazao. Premium izrada, znači premium materijali nisu štedili na tome, znači kad već košta onda i treba da budu premium materijali. Vrhunski hardware, znači najjači mogući koji trenutno postoji u Android svetu. Cena pada na oglasima, što uvek pozdravljam. Najavljuju 7 godina Android ažuriranja. Dizajn je inovativan, svidao se to nama ili ne, jednostavno ta tehnologija je vjerojatno još skupa, tako da i to pozdravljam, ok, nekom to može se sviđa, nekom ne može se sviđa, meni lično se ne sviđa. Loše strane ovog telefona, punjenje, znači katastrofalno sporo, to je pokazuje sve za mobile, ja nemam s čime da izmerim, ali on može da se puni, kao što on kaže, maksimum 20 W, što je baš jadno. Baterija, rekao sam da može da izdrži jedan dan, ali jedva. Meni lično, ako bi ga duže koristio i koristio na 4G mreži, uglavnom što ja koristim telefon van svoje kuće, meni bi on izdržao vjerojatno pola dana. Tako da, meni nije dobra baterija.
nije praktičan uopšte za upotrebu. Znači trebaju im 2 ruke da bi koristili ovaj telefon, tako da i upitan je ovaj kvalitet mehanizma. To će vreme pokazati kakav će on biti za neku godinu. Džabe mu podrška od 7 godina ako će ovaj telefon za tih 7 godina da se nosi par puta kod SZ Mobila na popravku. Tako da to ne možemo sada znamo. Kao što sam rekao, ovaj telefon nije za svakoga, cena po meni nije normalna, znači on koliko košta u zvaničnim radnjama možete kupiti neki Ultra Samsung ili iPhone, onaj Pro Max najbolji model i naravno i najjače ove kineske flagshipove, tako da ovaj telefon po meni ne vredi više od 500-600 evra. Kad bi toliko koštao onda ajde da se čovjek malo poigra, ali sve preko toga nemam pojma, on stvarno dobro radi. Fantastično dobro radi, ali upitno je to. Ja stalno razmišljam kad ga otvaram i zatvaram i neću više da ga koristim zato što se bojim bukvalno da će da crkne, jer tako mi to nekako deluje, ta tehnologija ovog savijanog ovde, da ja sumnjam u sve to. Da ne dužimo više ljudi, tako je kako je, znači ja sam rekao neko svoje mišljenje o ovom telefonu. Ako vam se svidio ovaj video, lupite like, komentarišite, podelite ovaj video, vidimo se u nekoj sljedećih recenzija, puno pozdrava od Sarpija.